Así es como suena. La muerte de flores se llena, la vida sacrifica espera. Con los medios ayudamos a unos pocos y a los otros que se coman los mocos. Tratando de mantener una imagen sin margen, hacen nuevas mentiras. Esperando tu queja, ¿a qué aspiras? Hey, si seguimos esperando, el agujero se va dilatando. Todo se está falseando, al tiempo que estoy dictando. Me muevo, sea ando, pero soy demasiado blando. Me estoy gripando mientras estoy cantando, y este mundo se está asando en su propio jugo de obscenidades. Los lujos se vuelven vulgaridades. Oh, en la escala de valores los de abajo sufrimos terrores. No son nuestros temores, son los suyos que los imponen. Unidos somos mucho más fuertes, y aquellos que lo saben lo defienden o lo desmienten. Si lo temen, será porque interés tienen. Feten, ¿sabéis qué? Pues que les den. Piensas en lo que me salga de los cojones, siempre que al resto no miccione. Y mira que lo haría, sobre todo después de una bien fría. Uf, qué alegría, un poco de filosofía para aguantar todos los días. Tanta tontería, tanta.